الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran dan ahli Quran dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Dan kali ini kita akan membahas tentang adab dan akhlak ketika bertemu dengan guru. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. فصل ويدخل على شيخه كامل الخصال متصفا بما ذكرناه في المعلم مطهرا مستقبلا مستعملا للسواك. Satu pasal yang menjelaskan tentang adab seorang murid kepada guru. Wa yadkhulu ala syaikhihi kamilal khisal, dan ketika datang berjumpa atau menjumpai syekhnya, gurunya, seharusnya seorang murid menjaga adab, akhlak dengan cara yang sempurna. Sama ada atau baik akhlak zahir atau adab zahir, demikian juga batin. Ketika kita datang berjumpa dengan syekh, belajar atau datang untuk bermuzakarah, datang untuk menanyakan suatu masalah agama, maka
kita dianjurkan dan digalakkan kalau dalam bahasa Indonesia Malaysia dalam keadaan ya Allahu Akbar. Mempersiapkan akhlak yang sempurna. Ya, sama ada zahir dan batin. Yang pertama adalah adab batin atau akhlak batin, keikhlasan. Kita datang jumpa dengan Syekh ini bawa hati yang ikhlas. Tujuan nak jumpa Syekh ini karena Allah Subhanahu wa taala semata. Bukan nak tunjuk diri yang kita ini rajin datang majlis, atau bukan bertujuan hanya sebatas untuk ya berjumpa dengan kawan. Walaupun berjumpa dengan kawan juga bagus, baik, hukumnya sunnah, tetapi alangkah lebih baiknya bila mana ketika jumpa dengan Syekh itu betul-betul niat kita karena Allah semata, Allah saja. Tidak perlu kita gabungkan, tidak perlu kita tambahkan dengan niat-niat yang lain. Sebab apabila kita meniatkan sesuatu karena Allah Subhanahu wa taala semata, maka seluruh nilai-nilai kebaikan dari niat akan kita dapatkan. Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita. Akan tetapi apabila kita datang berjumpa dengan Syekh atau melakukan suatu ibadah dengan niat lillahi taala tetapi ditambah dengan niat-niat yang lain, maka akan semakin berkurang keutamaan dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Tetapi bila mana niat kita hanya Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala semata, seolah-olah kita mempercayakan apapun kebaikan yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita serahkan kepada Allah. Allah yang atur, Allah yang tentukan, ya, Allah yang urus segalanya. Tetapi apabila kita mengatur, kita yang mengatur lillahi ta'ala, setelah itu kita campur atau kita gabungkan dengan niat-niat yang lain, ya, agar sehat karena banyak bergerak dan lain sebagainya, bukan tidak boleh, boleh-boleh saja. Akan tetapi dalam adab ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, menunggalkan niat itu lebih utama dan lebih sempurna dibandingkan menggandakannya. Terkadang kita takut ya untuk menunggalkan niat. Ya, karena dalam pikiran kita tidak akan mendapatkan sesuatu itu kecuali apabila kita niatkan, seperti itu ya. Apabila kita sebutkan dalam niat. Nah, ini adalah pemahaman yang sangat pendek ya, pemahaman yang sangat dangkal. Kalau dalam adab ubudiyah yang diajarkan oleh para ulama, semakin murni tujuan suatu ibadah itu, maka manfaatnya semakin luas dan semakin melimpah. Apabila tujuan kita hanya Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan segala sesuatu yang baik kepada kita. Tetapi ketika niat itu telah dikotak-kotakkan, dibagi-bagi, separuh untuk Allah, separuh untuk ini, separuh untuk itu, separuh untuk belakang, depan dan lain sebagainya, maka akan semakin berkuranglah kemuliaan dan keutamaan dari ibadah tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Nah, demikian juga ketika mana kita datang jumpa dengan Syekh, kita kena menampilkan kesempurnaan adab dan akhlak. Sama ada zahir, demikian juga batin. Adapun adab batin seperti mana yang saya sebutkan tadi, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala semata, menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga tawadu. Jumpa dengan Syekh, tawadu. Kita datang jumpa dengan Syekh ini seolah-olah kita datang jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pewaris beliau, sebagai wakil baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama warasatul anbiya. Apatah lagi guru kita ini adalah tergolong sebagai ahli bait, ya, keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para habaib, ya, para syurafa, ya, atau asyraf istilahnya. Demikian juga asyad yang dipanggil sayyid, ya, syarif, habib, ya, dan lain sebagainya. Maka lebih sempurna lagi keutamaan yang akan kita peroleh, karena kita bukan setakat datang menjumpai seseorang yang menjadi wakil baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sudut atau sisi ilmu, tetapi juga kita datang menjumpai darah daging baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka menjaga adab itu menjadi 2 kali lipat kewajibannya. Allahu Akbar. Sangat bertuahlah umat Islam ini yang masih
boleh berjumpa dengan darah daging baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu merupakan syaraf, kemuliaan dan keagungan yang tidak diberikan kepada umat-umat terdahulu, hanya diberikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengalir pada keturunan beliau masih terjaga dengan baik. Alhamdulillah masih banyak asiat, yaitu Sayyid yang dipanggil Sayyid, demikian juga Ashraf atau Syarif, demikian juga Habib, ya, para habaib di muka bumi ini. Setiap negara ada, setiap daerah ada, alhamdulillah. Oleh sebab itu kita ambillah peluang tuh, rajin-rajin berziarah, menjumpai mereka, tabarruk, ya, sebagai bentuk ungkapan dan tanda bahwa kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi di Malaysia ini ramai sangat. Di Indonesia juga demikian. Alhamdulillah. Muttasifan bima zakarna. Nah, kita kembali kepada adab tadi, adab batin, keikhlasan, khusyuk, demikian juga tawadhu di hadapan guru. Ya. Adapun adab zahir, ya gunakanlah pakaian yang paling kemas, yang paling rapih, yang paling mahal kalau boleh. Ya. Demikian juga bawalah peralatan-peralatan yang paling mahal yang kita miliki. Mobil atau kereta yang kita gunakan pergi mengaji itu, guna kereta yang paling mahal. Kalau sekiranya kita punya 2 kereta, misal yang pertama adalah apa ya, saya pun tak seberapa tahu tentang nama kereta, jenama kereta ini. Misalnya Innova, misal kita punya 2 Innova, satu Innova, yang kedua ini kancil misal. Kita gunalah Innova itu, jangan pula kancil aja yang kita guna. Sebab kancil itu untuk pergi beli sayur ke pasar kan, beli ikan ke pasar. Ya, adapun Innova ini kita khaskan, ya, untuk menghadiri majelis, untuk pergi sholat berjamaah, untuk menghadiri majelis ta'lim, majelis zikir, ya, qiraatul Quran, qiraatul ahadis dan lain sebagainya. Seperti itu. Demikian juga adab zahir nih, ya, jaga pandangan ketika datang ke majelis. Di perjalanan itu jangan meliarkan pandangan kita, tatapan mata kita ke sana kemari. Karena apabila tatapan mata kita ke sana kemari liar ketika kita dalam perjalanan menuju ke majelis itu, maka besar peluang bagi syaitan dan nafsu untuk memesongkan atau memesongkan itu apa ya istilahnya? Untuk merusak niat kita datang ke majelis itu. Syaitan dan nafsu ini sangat pandai, sangat pintar untuk menipu. Apatah lagi bagi orang-orang yang sedang datang ke majelis ilmu, karena majelis ilmu ini adalah majelis yang paling dibenci oleh syaitan dan nafsu, syaitan dan iblis. Dan pasar adalah tempat yang paling disukai oleh syaitan dan iblis. Ya. Adapun majelis ilmu itu adalah sesuatu yang paling dibenci oleh syaitan dan iblis. Demikian juga nafsu kita. Oleh karena itu kan biasanya kalau kita mau datang ke majelis ngantuk kan, tapi kalau mau pergi ke pasar, ngantuk itu hilang. Ya, karena memang mau ketemu temannya, ngantuk itu temannya kan syaitan dan iblis. Tapi kalau kita mau datang ke majelis, ngantuk minta ampun lah. Banyak alasan, ngantuk, capek, letih kalau bahasa Melayu ya. Letih, lelah, ngantuk, kurang bersemangat. Tapi kalau pergi shopping, Masya Allah. Ya, 1 bulan pun ya, sangguplah duduk ke mall itu. Itu nafsu semua, syaitan, iblis. Nah, itulah beberapa adab yang kita kena perhatikan dengan baik ketika kita datang nak berjumpa dengan guru kita. Apatah lagi guru kita ini adalah ahli bait. Apatah lagi ahli bait dari ya keturunan Sayyidina Hasan dan Husain, kedua-dua sekali. Wah, itu lagi sempurna. Ya, sebab kita nak menadah ilmu, keberkatan, madat, futuhat daripada syekh kita ya, melalui majlis itu. Muttasifan bima zakarnahu fil muallimi, ya, dengan mensifati beberapa akhlak atau adab yang telah kami sebutkan tadi ketika membahas tentang adab-adab seorang guru. Adab seorang guru atau adab-adab yang wajib dijaga oleh guru juga wajib dijaga oleh seorang murid. Mutahhiran musta'milan lissiwak, demikian juga senantiasa dalam keadaan suci,
berwudu. Bagi yang tidak sedang datang tamu bulanan, kalau yang datang tamu bulanannya nggak apa-apa lah, yang penting datang bersih begitu aja. Kalau boleh mandi dulu lah, baik laki-laki maupun perempuan, mandi dulu, karena kita nak datang ke taman surga kan. Mandi dulu ya. Allahu Akbar. Itulah adab sopan santun yang diajarkan oleh Islam. Dalam Islam ya orang diajarkan adab macam ini. Adapun di luar agama Islam ya kita tahulah, tidak menghormati apapun juga, karena mereka tidak mempunyai keyakinan kepada Allah, tidak mempunyai syariat, tidak mempunyai aturan-aturan. Musta'milan lisiwak, demikian juga disunahkan dan digalakkan untuk menggunakan siwak. Dan penggunaan siwak ini kalau boleh sebelum berangkat ke majelis, agar fikiran dan hati kita fokus kepada majelis. Seperti itu. Jangan ketika kita baru sampai di majelis baru kita bersiwak. Seperti itu. Memanglah ada ada suatu hadis baginda Rasulullah SAW bersabda, dan hadis ini hasan. Baginda Rasulullah SAW bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya tidak menjadi beban bagi umatku, maka saya akan memerintahkan mereka untuk bersiwak ketika ingin melakukan salat, melaksanakan salat, mendirikan salat. Dan para ulama mengkias salat ini dengan majelis ilmu dan lain sebagainya. Nah, kata indah di samping, kata di samping itu bukan bermakna sebelum salat atau sebelum kita takbiratul ihram, walaupun memang ada sebagian ulama, separuh ulama yang memahaminya seperti itu. Tetapi kalau kita fikir secara mendalam, ketika kita bersiwak di majelis macam ini kan, apatah lagi menggunakan siwak akar, arok tuh, itu boleh membuat kawan kita kanan kiri itu merasa risih, kalau dalam bahasa Indonesia merasa jijik lah mungkin ya. Apatah lagi sebelum sampai majelis kita sempat singgah minum, makan tom yum misalnya, makan nasi lemak misal, banyaklah yang menempel, melekat pada gigi-gigi dan akan nampak ketika kita menggosok gigi itu. Bersiwak ini ya sebelum kita berangkat lah, atau sebelum masuk majelis, seperti itu. Walaupun memang ada beberapa guru dan ulama kita yang bersiwak sebelum mengajar, itu boleh-boleh saja. Tetapi seperti ini yang perlu saya sampaikan ya, adab itu kan berubah. Adab akan berubah sesuai dengan zaman. Kalau zaman dahulu kita bersiwak menggunakan kayu di dalam majelis, itu biasa karena masyarakat pada saat itu memang menjadikan bersiwak di dalam majelis ketika majelis itu suatu kebiasaan, suatu adat, tradisi lah macam itu. Tapi kalau zaman sekarang penilaian masyarakat berbeda, sangat berbeda. Malah terkadang banyak orang yang menilai miring, mengatakan itu kurang bersih, itu menjijikkan dan lain sebagainya, kotor dan lain sebagainya kan. Oleh karena itu kita diajarkan oleh Islam untuk membuang atau untuk menutup saddu zari'ah namanya, menutup lubang-lubang yang boleh menimbulkan fitnah dan penilaian yang miring terhadap diri kita dan agama kita. Ya, seperti itu. Dan kita diajarkan oleh para ulama dalam kitab Usulul Fiqh, ya, bahwa hukum itu akan senantiasa bergulir, akan senantiasa berubah mengikut zaman dan tempat. Nah, kalau kita menggunakan siwak untuk kan di depan majelis yang mana masyarakat kita tak biasa, dan ini zaman sekarang bukan macam zaman dahulu. Zaman dahulu tak ada brus gigi lagi kan, sekarang tak ada brus gigi dah. Kita guna itu bukan tak boleh, boleh juga, tak ada masalah pun. Tapi boleh menimbulkan penilaian miring dari masyarakat atau jamaah yang hadir kat situ. Nah, kalau nak guna siwak menggunakan akar itu, ya sebelum masuk majelis lah, cari tempat wudu, situlah bersiwak, bersihkan. Seperti itu.
Bukan tak boleh ya, boleh, tak ada masalah pun, tapi agar lebih beradab lah, seperti itu. Dan itu disampaikan oleh guru-guru kami. Di dalam usulul fiqh, setiap hukum sebelum kita menerapkannya, sebelum kita mengamalkannya, kita harus atau kena tahu maqasid dia. Tujuan daripada hukum itu apa? Sasarannya apa? Tujuan kita bersiwak apa? Kebersihan gigi dan mulut. Ya. Kalau zaman dahulu belum ada brus gigi, para ulama menggunakan akar. Bahkan malah ada yang menggunakan kain kasar kan. Oke, sesuai dengan zaman. Sebab tak ada brus gigi lagi. Kalau sekarang tidak ada brus gigi dah. Kita menggunakan makjun, menggunakan odol kalau dalam bahasa Indonesia. Itu lebih bersih. Iya, demikian juga lebih wangi lah seperti itu ya. Kita guna yang itulah. Jangan kita memahami hukum itu memahami hadis secara tekstual. Secara tekstual, tapi harus kita pahami dari secara kontekstual, mengikut zaman, mengikut kaedah-kaedah yang telah dibina atau dibuat oleh para ulama, seperti itu. Ya. Bukan bermakna saya melarang atau mengharamkan orang menggunakan akar itu, ya. Tak ada masalah pun, tapi ada yang lebih utama dan lebih afdol daripada itu, yaitu dengan memahami maqasidus syariah dengan baik. Malah Allah, bukan nak mengumpat ya, saya nak cerita aja, saya tak sebut nama pun. Terkadang saya nampak seorang ustaz itu, sebab mungkin dia tak ingat nak bawa siwak dia guna tisu, ambil tisu. Nah, misalnya ini tisu nih, di hadapan jamaah dah fokus dah tengok ustaz tu, ambil tisu. Nasib baik kalau dia letak tangan dia sini. Kalau dia macam ni, macam mana? Ya, menimbulkan apa ya? Hati kita risih lah, kurang tenang, kurang macam mana bahasanya? Atau menggunakan ini. Saya selalu seperti ini, guna lengan baju. Allahu Akbar. Itu sangat kotor lah. Tujuan kita bersiwak itu untuk kebersihan, ya. Tujuan kita nak bersihkan gigi untuk kebersihan, tetapi menimbulkan masalah baru, yaitu ya, kotoran pada lengan baju kita atau pada sorban kita. Dan orang yang dekat dengan kita itu, apatah lagi sebelum datang tadi makan jengkol ya, jering atau petai, oh dah kiamat dunia. Ya, karena hati-hatilah, jaga adab. Adab itu kita pelajari ya, dengan baik, menyesuaikan zaman dan keadaan. Sebab Islam ini mengajarkan nilai-nilai yang bersesuaian dengan zaman, ya, tempat dan keadaan masyarakat saat itu. Salihul likulli zamanin wa makanin wa ashkhas, kata para ulama. Hukum Islam macam itu. Ya, mohon maaf ya para sahabat, bukan bermakna saya menghina atau menggibah, tak. Saya setakat nak menjelaskan macam mana cara para ulama memahami hukum itu, mengikut kaedah-kaedah fiqh dan usulul fiqh yang telah ya mereka susun, mereka buat. Apatah lagi menggunakan siwak yang tak ada tutup dia kan. Kalau ada tutup oke lagi, lepas guna, siap guna, tutup. Ini tak ya, terkadang tak ada tutup, letak ke sini ya kan, kotor lah. Poket kita ini, kantong jubah kita ini kotor. Ada orang datang jumpa nanti, memeluk kita, mencium kita, akan menimbulkan fitnah. Oleh sebab itu ya, kita kajilah secara mendalam setiap hukum yang diajarkan oleh Islam, agar kita bukan hanya mengamalkan hukum, tetapi juga menerapkan atau mengamalkan adab dalam masa yang sama. Seperti itu. Mohon maaf ya, para sahabat jangan salah menilai kepada saya. Saya setakat menyampaikan hukum saja, apa yang telah kami pelajari daripada guru-guru kami. Alhamdulillah. Farigal qalbi minal umuri syagilah. Demikian juga mengosongkan fikiran atau hati daripada perkara-perkara yang menyibukkan. Ada masalah kat rumah, letak kat rumah dulu. Jangan bawa ke majlis.
Jangan pula kita datang majelis, ya, nak meluah masalah-masalah yang ada kat rumah kita. Semakin hancurlah. Datang ke majelis itu dengan hati yang bersih. Dan para ulama zaman dahulu mengajarkan kepada kita, sebelum kita datang ke majelis itu kalau boleh mandi, ambil air wudu, berwudu, lepas itu sholat taubat dulu. Sholat taubat dulu agar pikiran dan hati kita kosong serta tenang. Datang ke majelis, terisilah otak dan pikiran hati kita itu dengan nafahat, dengan madat, dengan keberkahan, dengan ilmu, dengan cahaya, dan lain sebagainya. Kalau kita datang dengan pikiran yang kusut misalnya, hati yang resah, hati yang yang tasyattut, ya, bercabang-cabang, maka ilmu itu tak boleh masuk. Ini adab-adab yang perlu kita perhatikan. Karena rugilah kita datang, ya, puluh kilometer kan, guna kereta, bayar tol, ya, buang guna masa kita, tapi kita datang ke majelis, kita tak dapat apa-apa, sebab kita tak jaga adab. Ya. Kena jaga betul adab. Farigal qalbi minal umuri syagilah. Ya, mengosongkan pikiran dan hati dari masalah atau hal-hal atau perkara-perkara yang menyibukkan. Ada masalah rumah tangga, simpan kat rumah. Dalam peti ais, masukkan dalam peti ais dululah. Ya. Seluruh masalah-masalah yang ada di rumah jangan bawa ke majelis. Jangan pula saja kita datang majelis sebab nak cari kawan dengan tujuan nak meluah kepada dia tentang masalah-masalah rumah tangga kita. Itu dah su'ul adab kepada majelis tu. Ini akan majelis ini macam pasar, macam tong sampah ke, kita nak buang sampah kat situ. Majelis ilmu, majelis zikir, apatah majelis selawat ke atas baginda Rasulullah SAW, majelis maulid, itu tempat kita menadah ilmu, nafahat, keberkatan dan cahaya-cahaya daripada baginda Rasulullah SAW melalui majelis itu, melalui maulid yang kita baca, melalui selawat dan zikir yang kita baca. Wa alla yadkhula bi ghairi isti'zanin idza kana asy-syaikhu fi makanin yuhtaju fihi ila isti'zan. Dan janganlah dia masuk menjumpai gurunya tanpa meminta izin apabila syekh berada di tempat yang memang kita perlu meminta izin kepada beliau. Misal syekh berada dalam bilik, kita nak masuk jumpa dengan syekh, ada perkara-perkara khas yang kita nak muzakarahkan bersama syekh, kita kena tengoklah dulu keadaan syekh ini sedang rehat kita. Kalau misal syekh sedang rehat dan boleh kita jumpai, beliau sedia untuk dijumpai, barulah kita ketuk pintu sekali je. Assalamualaikum syekh. Kalau syekh tak jawab, kita ketuk kedua kali. Assalamualaikum ya syekh, atau ya sidi, ya sayyidi, ya habib misal. Yang ketiga, assalamualaikum ya syekh, ya sidi. Kalau beliau tak jawab, dah pergi dah. Kita tak payah memaksa diri lah, keluar daripada tempat, pergi daripada tempat itu. Yang mananya mungkin syekh sedang rehat, atau syekh sedang sibuk dengan perkara yang lain, mungkin sedang berzikir, mungkin sedang sholat, wallahu a'lam. Jangan pula kita paksa. Saya pernah nampak itu, nak jumpa dengan syekh sebab banyak masalah, penuh masalah kat kepala dia ni, datang jumpa dengan syekh, ketuk pintu. Ya. Ketuk pintu pun macam ada rumah kebakaran. Ketuk pintu macam tu. Sudahlah tak ada jawaban, dia paksa diri pula buka pintu syekh. Allahu Akbar, itu dah teruk sangatlah itu. Parah sekali lah. Jangan buat seperti itu, apatah lagi kepada mursyid kita, kepada guru rohani kita. Allahu Akbar, jangan buat. Jangan buat. Kalau sekiranya syekh bagi jawaban Waalaikumsalam, itu bukan bermakna syekh dah bagi izin kita masuk. Itu setakat jawaban je daripada salam yang kita sampaikan. Ya. Assalamualaikum ya sidi syekh. Beliau jawab Waalaikumsalam. Setakat itu je, mananya kita tak boleh masuk, tak dibenarkan masuk. Ya. Lalu kita tanyalah, adkhul, boleh kata saya masuk? Kalau saya cakap tafadhal udkhul, baru kita masuk. Masuk pun jaga mata, jangan tengok sana sini, jangan tangan pun macam tu, sikap kita kena jaga. Datang jumpa dengan syekh, sifat tawadhu, ya. Pusatkan
fokuskan tatapan mata kita ke bawah. Jangan seperti itu. Jaga adab kepada guru. Sebab ya Allah, rugi sangat kita belajar bertahun-tahun, belasan tahun, tapi keberkatan ilmu kita tak dapat, kita tak peroleh. Rugilah. Nah, adapun di tempat-tempat yang memang kita tak perlu minta izin nak jumpa dengan syekh, misal kita jumpa, misal jumpa di halaman rumah, kita tak perlu kita minta izin, sebab memang beliau berada di tempat yang semua orang boleh datang jumpa dengan beliau, kan. Adapun bila mana dalam kereta atau dalam rumah, dalam bilik, maka kita perlu minta izin, mengetuk pintu dan bagi salam. Bagi salam, minta izin, dan bagi salam, mengetuk pintu dan minta izin. Seperti itu, ya. Wa ayyusallima 'alal hadirina idza dakhal wa yakhussahu dunahum bitahiyyah. Dan apabila dia datang ke majelis ilmu yang mana syekh hadir kat situ, maka mula-mula dia bagi salam kepada seluruh jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah itu dia menghadap khas kepada guru dia bagi penghormatan. Assalamualaikum ya sidi syekh. Macam itu. Assalamualaikum ya sidi syekh, sebagai penghormatan dan tanda cinta lah. Ya, tanda cinta jangan guna macam ni kalau kepada syekh. Macam itu. Itulah adab yang diajarkan oleh para ulama. Dan mengkhususkan salam kepada guru setelah bagi salam kepada seluruh jamaah. Wa ayyusallima alaihi wa alaihim idzan saraf. Dan apabila dia ingin keluar dari majelis, maka yang mula-mula dia bagi salam itu kepada syekh dulu, bukan kepada jamaah. Kalau kita masuk tadi, mula-mula kita bagi salam kepada seluruh jamaah, lepas itu kita khaskan untuk syekh sahaja yang kedua kali. Adapun ketika mana kita nak keluar daripada majlis, yang mula-mula kita bagi salam, kalau boleh ya berjabat tangan, itu lebih sempurna. Syekh dulu, setelah itu bagi salam kepada jamaah yang hadir, jamaah lain yang hadir, seperti itu. Jadi berbeza antara cara bersalam atau mengucapkan salam ketika kita baru sampai ke majlis, demikian juga ya ketika kita keluar daripada majlis. Nah, ini kita kena jaga betul lah, kita harus jaga betul. Kama jaa fil hadisi falaysatil ula bi ahaqqa minas tsaniyah. Seperti mana yang telah diriwayatkan dalam hadis ya, oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab Al-Adabul Mufrad. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, tidaklah tahiyat atau salam yang pertama lebih utama dibandingkan salam yang kedua. Maksudnya apa? Ya, tidak cukup setakat satu salam saja. Maknanya kita kena buat dua salam. Yang pertama adalah salam untuk orang yang khas, yaitu guru kita, mursyid kita. Yang kedua kepada para jamaah secara umum. Wa alla yatakhatta riqaban nas. Demikian juga ketika datang ke majlis, jangan melangkahi bahu orang jamaah yang ada kat situ. Jangan melangkahi bahu. Apatah lagi suruh orang lain tepi. Saya nak lalu, saya nak ke hadapan jumpa dengan syekh. Oh, tak boleh. Itu suul adab tu. Sebab orang yang paling berhak untuk dekat dengan syekh adalah orang yang datang lebih dahulu, yang datang permulaan. Bal yajlisu haitsu yantahi al-majlis. Akan tetapi hendaklah dia duduk di penghujung daripada majlis. Kalau misal majlis dah full dah, dia duduk kat hujung. Ya. Yang paling tepi lah, sampai batas majlis. Tak payah paksa-paksa diri, sorok-sorok diri nak masuk ke dalam, ke depan pula. Oh, apatah lagi syekh, pengajian syekh sedang live misalkan, sedang live macam ni kan, tiba je ada orang yang lalu kasih, ya Allah, itu dah menyalahi adab tuh, itu sangat buruk ya, menghilangkan keberkatan. Dan syekh pun boleh marah lah, sebab syekh juga mempunyai kewajiban untuk menjaga adab majlis. Di antara adab yang wajib dijaga oleh syekh dalam majlis adalah menertibkan atau memerintahkan kepada murid-murid beliau untuk menjaga adab. Sebab majlis itu akan dipertanggungjawabkan oleh syekh di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di akhirat. Kalau sekiranya majlis syekh kita tak tersusun, tak rapi lah, lepas itu pula ramai pelajar yang suul adab, maka malulah guru kita di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di akhirat. Ya. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala memanggil seluruh umat manusia dengan
disertai bersama ya imam-imamnya. Yauma nad'u kulla unasim biimamihim, pada hari itu kami akan memanggil setiap golongan manusia mengikut kepada imam-imam mereka. Guru kita akan dipanggil, awas ini. Lalu dibentangkanlah seluruh aktiviti majelis kita bersama guru di dunia ini. Nampak ada si fulan lalu ke hadapan syekh sedang live. Oh, malunya syekh kita. Nanti baginda Rasulullah SAW akan bertanya, kamu syekh fulan, kamu tak ajar adab kepada murid-murid kamu itu? Majelis salawat, majelis maulid, majelis zikir, itu majelisku, kata baginda Rasulullah SAW. Dan saya perintahkan kepada kalian untuk menjaga adab dalam majelisku. Malulah guru kita kan, kena jaga betul lah adab kepada majelis itu bersama guru. Jangan kita mempermalukan guru kita di hadapan baginda Rasulullah SAW. Allahu Akbar. Illa ayyazana lahu syekhu fit taqaddumi aw ya'lama min halihim ithara zalik. Kecuali apabila syekh mengizinkan. Ya, mungkin karena murid ini adalah murid senior, ya, dia baru sampai, maka syekh, ta'al, ijlisina. Ya. Kalau sekali aja, jangan datang dulu. Nanti kalau syekh cakap berulang kali sini, apatah lagi syekh nampak memaksa, barulah kita datang. Jangan pula, belum lagi syekh bagi izin, belum lagi syekh panggil, kita dah datang dah. Saja pula duduk di dekat syekh di atas kerusi. Na'udzubillah, itu ya, pelajar atau murid yang betul-betul tak ada adab dah tuh. Qillatul adab, su'ul adab. Ya. Kecuali apabila syekh memberikan izin kepada si murid untuk datang mendekat atau datang ya ke depan, au ya'lama min halihim ithara zalik, atau dia melihat hal keadaan jamaah yang hadir itu memang mengharapkan dia untuk datang ke depan. Mungkin penterjemah syekh mungkin, atau mungkin munsyid ya, yang membaca nasyid dan madaih. Maka dia orang bagi laluan kepada seorang murid yang memang mempunyai kepakaran khas, mempunyai tugas khas, memang tak ada masalah. Tapi kalau murid biasa aja, duduk kat hujung sana lah. Ya. Memang salah kita sendiri, kenapa kita datang terlambat, kenapa kita datang lewat kan? Ya. Sepatutnya datang majelis itu sebelum syekh tiba, sebelum syekh sampai. Ya, kalau boleh 20 menit, 30 menit sebelum syekh sampai, kita dah hadir kat majelis dah, menyambut kedatangan guru kita, menyambut wakil baginda Rasulullah SAW. Macam itu. Jangan pula syekh yang menyambut kita. Kita datang di penghujung majelis, kecuali memang ya ada benda-benda yang memang tak boleh kita elakkan lah. Perjalanan kita jauh, misal ada jam, macet kalau dalam bahasa Indonesia, atau mungkin tayar kereta kita pancit misalnya kan, ya, bocor, tak ada masalah, syekh akan faham. Tapi selepas majelis nanti minta izin lah minta maaf lah kepada syekh, ma'alish syekh, ta'akhartu asyan fi hajat hasalat misal. Mohon maaf syekh, saya datang terlambat atau lewat sebab tadi ada hal sikit. Ya, ceritalah, minta maaf seperti itu. Wala yuqima ahadan min mawdi'ih. Jangan juga kita menyuruh orang lain untuk pergi dari tempat duduk dia itu sebab kita nak duduk kat situ. Atau kita cakap, tepilah sikit, saya nak duduk kat sini. Tak boleh. Kita duduk kat belakang dulu. Kita pula, para jamaah yang ada di hadapan tu, bila mana kita nampak, kita melihat seorang jamaah atau ahbab kita ya, duduk kat tepi majlis dan masih ada peluang boleh meluaskan majlis, kita tepilah sikit. Ya, saling menghargailah, saling mengerti macam tu. Dan apabila murid yang datang adalah murid yang berumur, yang tua, bagi laluan lah. Ya, tak boleh duduk kat lantai. Ya, bagi kursi. Jangan pula syekh yang berteriak baru kita ambil kursi. Ya, bagi kursi kepada jamaah itu, jangan. Kita kena fahamlah sebelum syekh perintah. Itu murid yang betul-betul faham tentang adab. Ya, macam itu. Ada seorang makcik datang misal, umur dah 80 tahun dah, nak jatuh dah. Ya, kita berdirilah, tolong bawa perlahan, pelan-pelan, duduk atas kursi macam itu. Jangan tunggu perintah daripada syekh.
Ini pula sudahlah Syekh perintah, lepas tu saling tunjuk pula dengan jamaah yang lain. Awak lah cepat, awak yang lagi rapat dengan dia, angkat cepat, tolonglah dia. Na'udzubillah. Kita yang segera ambil. Semangat berkhidmah itu kena ada dalam jiwa kita. Sebab banyak sangat ilmu yang tak boleh kita peroleh dengan belajar, tetapi kita boleh peroleh melalui khidmat kepada guru. Banyak sangat ilmu yang macam tu, terutamanya ilmu-ilmu tentang kerohanian. Banyak sangat ilmu kerohanian tentang futuhat, rohaniyat yang tak boleh kita pelajari daripada kitab-kitab. Akan tetapi kita boleh memahami dan mendapatkannya melalui khidmat kepada syekh, demikian juga kepada sesama jamaah. Fa in atharahu ghairuhu lam yaqbal iktidaan bi Ibn Umar radhiyallahu taala anhuma. Akan tetapi apabila hanya seorang je yang bagi kebenaran kita untuk bagi laluan kepada kita, maka tak payah kita ke depan lah, kat belakang je, tak ada masalah. Sebab seorang je yang bagi izin kan. Manakala majlis itu merupakan hak bagi seluruh jamaah yang hadir. Misal saya datang terlambat lah dalam bahasa Indonesia. Saya tengok, majlis dah penuh dah full. Ya, saya duduk kat tepi lah. Tapi kalau semisal ada seorang bagi laluan, sila depan. Dia tepi sikit, bergeser ke samping sedikit. Maka kita tak perlu maju, kita di belakang aja, karena hanya satu orang yang memberikan izin. Manakala majelis ini merupakan hak bagi seluruh jamaah. Nah, adab-adab seperti ini yang perlu kita fahami dengan baik. Seperti mana yang telah dilakukan oleh Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala an. Suatu saat dulu beliau datang ke majelis telah penuh, maka beliau duduk di paling tepi. Sebab tak ada laluan yang masuk. Lalu kemudian ada sahabat yang lain yang bagi laluan kepada Sayyidina Abdullah bin Umar untuk ke depan lah seperti itu. Tapi beliau tak nak. Sebab apa? Yang bagi izin itu setakat seorang je. Illa ayyakuna fi taqaddumihi maslahatun lil hadirina au amarahu syekhu bidzalik. Kecuali apabila dengan dia ke depan, maju ke depan, mendatangkan maslahat untuk para jamaah, seperti mana tadi saya cakap, dia adalah seorang munsyid, atau mungkin dia adalah seorang penterjemah, atau dia kameramen syekh misal, atau dia khadim syekh. Khadim itu maknanya pembantu syekh lah, yang selalu bawa kitab syekh, selalu bawa laptop syekh, selalu bawa handset syekh, selalu jaga selipar syekh. Maka bagilah laluan. Walaupun seorang yang bagi laluan, dia boleh untuk ke depan, sebab memang dia bertugas untuk berkhidmat kepada syekh, ya, dan sangat diperlukan oleh syekh. Au amarahu syekhu bidzalik, atau syekh yang memang perintahkan dia untuk ke depan. Ya. Wala yajlisu fi wasatil halaqah, dan janganlah dia duduk di tengah-tengah majlis. Halaqah zaman dahulu kan, kalau kita mengaji itu halaqah, sistem halaqah, maknanya buat lingkaran. Jangan pula dia datang, ya, mentang-mentang lingkaran tengah itu kosong, dia datang duduk kat tengah itu. Tak boleh. Ya. Illa li daruratin, kecuali emergensi, darurat. Mungkin syekh yang perintah, atau mungkin macam tadilah, dia seorang khadim syekh, atau dia sebagai seorang munsyid, agar suara dia boleh didengar oleh seluruh jamaah, dia boleh datang ke depan, ke tengah-tengah halaqah untuk bernasyid dan lain sebagainya. Wala yajlisu baina sahibaini illa biiznihima. Demikian juga jangan duduk di tengah-tengah dua orang sahabat yang datang ke majelis. Misal ada si A dan si B datang bersama-samaan, dia orang duduk rapat. Tiba aja kita duduk kat tengah dua orang tu. Kita orang cakap, tepi sikit tuan, saya nak duduk kat tengah. Tak boleh, sebab kedua-dua orang ini kan datang bersamaan dan dia adalah sahabat. Tak boleh kita pisahkan. Ya. Fa in fasaha lahu qa'ada wa dhamma nafsahu, dan apabila kedua-dua sahabat ini membuka majlis, maksudnya memberikan peluang kepada dia untuk duduk di tengah, maka boleh dia duduk di tengah kalau sekiranya tak ada tempat lain dah, tetapi dengan merapatkan dirinya, duduk macam ni. Jangan pula duduk melebarkan diri macam tu sehingga menyebabkan dua sahabat ini semakin saling menjauh. Duduk macam tu, merapatkan diri. Tapi kalau ada tempat yang lain tak payahlah,
ya, memisahkan antara dua sahabat yang datang ke majelis. Allah, kita baca satu pasal lagi. Faslun wa yambagi aidan ayyata'addaba ma'a rufqatihi atau rifqatihi. Dua cara membacanya, rufqatihi atau rifqatihi. Dan juga dia digalakkan untuk menjaga adab bersama kawan-kawan semajelis dia. Jaga adab kepada kawan-kawan semajelis kita. Karena seluruh kawan-kawan semajelis kita, satu majelis kita, murid-murid syekh itu adalah anak-anak ruhani kepada syekh kita. Anak-anak didik, anak-anak tarbiyah daripada syekh kita. Kena kita hormat kepada murid syekh, maknanya kita sedang hormat kepada syekh. Wa hadiri majlis syekh, demikian juga jamaah yang hadir di majlis syekh itu. Fa inna dzalika ta'addubun ma'asy syekh, karena sungguhnya seseorang yang berada kepada murid-murid syekh, demikian juga jamaah awam yang datang dan hadir di majlis syekh itu merupakan bahagian daripada adab, menjaga adab kepada syekh. Wasiyanatul li majlisih, demikian juga satu di antara cara nak jaga kehormatan majlis syekh. Wa yaq'udu baina yaday syekh, ya, ki'datal muta'allimin, dan hendaklah dia duduk di hadapan syekh dengan cara duduk ya seorang pelajar. Jangan cara duduk macam seorang guru. Duduk seorang pelajar macam mana? Duduk menunduk, lipat tangan. Jangan, kecuali memang ya ada masalah di pinggang yang kita tak boleh nak tahan kan. Ya, duduk. Ya, lipat tangan, duduk, khidmat. Tunduk sedikit dengan hormat kepada syekh, macam itu. Ya. Jangan pula, tak boleh. Itu cara duduk ya mutakabbirin, orang-orang sombong, bongkak. La ki'data al-muallimin, janganlah dia duduk dengan cara duduknya para pengajar, para guru. Kalau guru ya suka-suka hati dia lah. Ya. Nak duduk macam mana pun jua, janji sesuai dengan ya, adab-adab yang telah ditentukan oleh syariat. Ada adab-adab yang memang khas untuk guru, ya, untuk guru sahaja. Atau ada adab-adab atau beberapa adab yang wajib ke atas murid tetapi tidak wajib ke atas guru. Seperti itu. Jadi ada adab-adab khas lah, macam mengikut peringkat atau martabat seseorang. Wala yarfa'u sautahu raf'an balighan min ghairi hajatin, dan janganlah dia menyaringkan suara dengan sangat nyaring tanpa adanya keperluan, tanpa adanya maslahat. Ya. Kecuali ketika mana syekh mengajak kita untuk berzikir, maka kita angkatlah suara kita. Ya. Sebab selalunya ketika kita berzikir itu syekh sangat suka, sangat senang, bahagia apabila majelis zikir itu semarak. Ya, kita angkat suara kita, tetapi ya angkatlah suara dengan teratur, kita ikuti irama zikir yang ada di majelis itu. Jangan pula kita ikut irama kita sendiri. Ya, apatah lagi dalam bernasyid. Kalau suara kita merdu, kita angkatlah suara kita siki, ikut lagu syekh, ikut nada syekh. Tapi kalau suara kita biasa-biasa atau memang suara kita ini macam ya, panci rusak yang dipukul tuh, tak payahlah kita angkat suara. Ya, kita berlahan aja, macam itu. Sebab bila mana kita angkat suara, ya akan rosak majelis itu, orang akan gelak dengar suara kita. Ya. Mengikut keadaan lah. Wala yadhak, dan jangan cengengesan kalau dalam bahasa Indonesia. Jangan cengengesan dalam majelis. Jangan tertawa. Ya, selucu apapun suatu peristiwa yang ada di majelis itu, kita usahakan jangan sampai kita tertawa. Kecuali memang kita tak mampu, tak boleh tahan dah, tertawalah, tapi tertahan dengan cara menutup muka. Jangan pula tertawa terbahak-bahak dengan membuka mulut selebar-lebarnya sampai macam orang yang sakratul maut itu, sampai gemetar. Nauzubillah. Ya. Kalau terpaksa kita tertawa karena memang ada peristiwa yang lucu sangat, ya, yang membuat kita terpaksa nak gelak, kita gelak tapi tutup mulut. Paksa tutup mulut. Sebab kita sedang berada di majelis baginda Rasulullah SAW yang sangat dimuliakan oleh baginda Rasulullah. Wala yuksirul kalama min ghairi hajatin, demikian juga jangan banyak cakap. Jangan banyak cakap dalam majelis itu. Sama ada syekh dah hadir atau belum hadir. Sebab majelis itu adalah
tempat yang memang wajib kita hormati, kita agungkan, kita sucikan. Kita bersihkan daripada perkara-perkara yang sia-sia. Wala ya'bathu biyadihi wala bighairiha. Demikian juga jangan melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat dengan tangan dia. Misal pusing-pusing pen macam ni. Ya kan, kecuali tasbih, kalau tasbih tak ada masalah. Sebab itu sesuai dengan manfaat. Ya, atau satu di antara ya sia-sia pergerakan tangan yang sia-sia dalam majelis itu sibuk dengan handset. Sambil senyum, jumpa dengan kawan, selfie sikit. Itu sia-sia. Itu akan menghilangkan keberkatan majelis, keberkatan ilmu, dan juga maknanya kita su'ul adab kepada guru. Dan su'ul adab kepada baginda Rasulullah SAW itu yang lagi teruk. Wala yaltafitu yaminan wala shimalan min ghairi hajah. Demikian juga jangan menengok, melihat kanan, kiri, atas, bawah tanpa adanya keperluan. Ya, fokus kepada syekh. Tengok syekh cakap. Ya. Dengan penuh tawadhu, dengan penuh rasa cinta dan rindu kepada syekh. InsyaAllah ilmu itu akan mengalir, tumpah ke dalam jiwa kita. Bal yakunu mutawajjihan lisyekh, akan tetapi hendaklah dia menghadap ke syekh, menghadap. Kalau boleh memang sejajar itu maknanya luruslah di hadapan syekh. Kalau tak ada lagi orang di hadapan syekh itu, kita duduk kat situlah. Oleh sebab itu, datanglah majlis awal sikit, agar kita boleh mengambil tempat memang persis atau pas di hadap memang di hadapan syekh macam itulah. Ya. Jangan di tepi sana, apatah lagi sejajar dengan syekh, satu baris dengan syekh. Itu su'ul adab itu. Memang kena duduk di hadapan syekh. Ya. Kalau boleh lah. Ketika mana syekh datang ke majelis itu, kita adalah orang pertama yang dilihat oleh syekh, orang pertama yang menjadi tumpuan pandangan syekh. Wah, itu lagi hebat itu. Itu lagi hebat. Saya teringat guru kepada guru kami di Lombok dulu, Maulana Syekh Muhammad Zainuddin bin Abdul Majid radhiyallahu taala anhu wa an syekhina radhiyallahu taala. Beliau mempunyai seorang murid yang bernama Tuan Guru Syamsiah, yang beberapa hari lepas saya menceritakan tentang kisah beliau kan. Ya, yang beliau mengajar ya puluhan tahun tapi tak ambil gaji daripada madrasah itu. Dulu masa beliau mengajar, masa beliau belajar dulu bukan zaman saya, 30 tahun lepas, 30 tahun lepas. Dia belajar kitab di pondok itu, jamaah ramai kan. Itu mulai daripada pukul 7 pagi sampai kepada pukul 10. Itu majelis sesi pertama. Ramai para pelajar yang hadir, ramai yang ngantuk, ramai yang tidur. Beliau tak pernah tidur. Beliau tengok je. Beliau tak pernah tengok kanan kiri, tengok je ke hadapan syekh dia. Ketika mana pelajar-pelajar yang lain tidur, pusat perhatian dan pandangan syekh itu hanya tertuju kepada murid yang tak tidur itu. Sambil senyum. Apa yang berlaku? Allahu Akbar. Ya, ilmu syekh dia itu melimpah penuh ke dalam jiwa dan akal dia. Subhanallah. Ya, berkat ilmu dia. Subhanallah. Beliau tak ada gelaran pun, setakat gelaran pondok aja. Tapi tok guru, ulama-ulama yang pernah belajar kat luar negara itu memang segan dan malulah kepada beliau, sebab ilmu beliau cukup tinggi. Hafal matan alfiyah, matan matan zubat, masya Allah luar biasa. Ya, ramai pelajar yang tidur, beliau tak tidur. Samalah yang berlaku kepada Habib Munzir Al-Musawa kan. Beliau pernah berkata, saya memandang kepada guruku itu lebih aku cintai, lebih membuat aku bahagia dibandingkan yang lain. Itu orang yang betul-betul cinta kepada guru. Sebab pandangan guru itu merupakan futuh, ya, kunci terbukanya rahasia hati. Tapi memandang dengan penuh cinta karena Allah lah, ya, dengan penuh cinta karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senang je sebenarnya mendapatkan futuh melalui syekh itu. Janji kita faham tentang adab-adab dia. Musgian ila kalamihi, dan memperhatikan kalam syekh. Perhatikan betul.
Ya, perhatikan betul. Kalau sekiranya kekuatan hafazan, kita punya kekuatan hafazan, tak payah nak tulis, fokus. Tapi kalau misal hafazan kita tak seberapa kuat, tulislah, tulis. Atau lagi senang, guna handset kita ini bukan setakat guna chat, bukan setakat guna untuk WhatsApp je, kita guna rekod. Kalam Syekh, lepas itu kita pusatkan tumpuan perhatian kita kepada wajah Syekh dan dengar kalam Syekh dengan khidmat. Dengan khidmat maknanya dengan khusyuk lah kalau dalam bahasa Indonesia. Tak payah catat sebab kita dah ada buat rekod kan, seperti itu. Jangan pula sambil mengaji sambil tangkap gambar Syekh. Syekh lagi makan pun tangkap gambar. Tangkap gambar bersama Syekh lagi makan. Na'udzubillah, itu soal adab. Itu memang kurang ajar dah tuh. Kurang ajar sangat tuh. Saya marah dan saya geram bila mana saya nampak pelajar yang ambil gambar masa Syekh dia sedang makan. Oh, na'udzubillah, na'udzubillah. Itu sesuatu yang paling buruk. Soal adab yang paling teruk. Sama ada ketika Syekh sedang makan atau sedang minum. Atau ketika Syekh sedang bergurau. Itu soal adab. Apatah lagi ketika Syekh sedang marah. Oh, lagi teruk. Jangan suka-suka hatilah. Mohon maaf kepada para jamaah, kepada para sahabat, dan juga nasihat untuk saya sendirilah. Jangan suka-suka hati, mentang-mentang ada peluang nak ambil gambar dengan Syekh, suka-suka hati ambil gambar. Jangan. Kita kena tengok keadaan. Kalau Syekh sedang rileks, sedang santai, barulah minta izin, Syekh, saya nak ambil gambar sikit. Boleh tak? Jangan terus ambil. Syekh sedang marah, sedang bergurau misal. Nampaklah gurauan dan marah Syekh itu kan dalam gambar. Jangan lepas itu kita hantar pula ke Facebook kita. Kita upload ke Facebook kita, kita hantar ke grup WhatsApp kita. Na'udzubillah, itu mempermalukan dan merendahkan guru. Na'udzubillah, tidak akan pernah mendapatkan keberkatan dari guru. Malah dia mendapatkan dosa besar. Sebab merendahkan pewaris baginda Rasulullah SAW. Apatah lagi guru kita adalah ahli bait. Kena hati-hati. Jangan ambil gambar suka-suka hati. Apatah lagi Syekh sedang makan, sedang minum, sedang bergurau, sedang marah, atau memang keadaan tak sesuai. Kena hati-hatilah. Saya selalu nampak itu pelajar, Allahu Akbar, memang tak ada adab langsung. Moga-moga sahabat-sahabat boleh paham lah. Ini demi keberkatan ilmu kita. Syekh mempunyai kehormatan, walaupun kita cinta kepada Syekh, kita cinta, kita rindu, tapi rindu dan cinta kita kepada Syekh itu sepatutnya kita buktikan, kita nampakkan melalui adab. Melalui adab. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekianlah yang boleh kita kongsikan, saya kongsikan pada pagi yang berbahagia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua, dan semoga seluruh adab yang ada dalam kitab ini Allah campakkan masuk ke dalam hati kita dan menjadi bahagian daripada adab kita, sama ada zahir dan batin. Semoga kita boleh mengamalkan seluruh adab ini sebelum kita meninggal dunia, agar di akhirat nanti kita dihimpun bersama baginda Rasulullah SAW dan bersama orang-orang yang beradab dan berakhlak mulia. Allahumma amin. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayah dan taufiknya kepada kita, semakin mencintai dan meridhai kita semua kaum muslimin, dan semoga kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah SAW dan masuk syurga bighairi hisab bersama baginda Rasulullah SAW, ibu bapak kita, anak dan istri-istri kita, demikian juga sahabat, adik-beradik kita, jiran-jiran serta seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.